Ya, kembali lagi di channel Aziz Motif, teman-teman. Ini kelanjutan yang kemarin part 3 dan sekarang udah part 4, teman-teman. Ini mesin Yamaha Jupiter MX ya, yang dipasangkan ke rangka C70. Ini masih tahap proses penggosokan atau pengamplasan dan membersihkan kotor-kotornya juga. Ya, ginilah. Simak saja videonya sampai akhir, oke? Oke teman-teman, kita sekarang pewarnaan untuk mesin ya. Untuk kalter mesin bloknya kita pakai warna ini. Ini warnanya hasil ngecam sendiri, mencampur tadi. Warna merah dicampur warna kuning emas sama hitam juga, ada 3 warna teman-teman. Hasil warnanya seperti gini, coklat agak keemasan, coklat metalik agak ke emas-emasan gitu. Udah terlihat jelas kan perbedaannya teman-teman. Itu kan kalter yang sebelah pinggir itu boxy. Pertamanya sih boxy warna putih, terus boxy diberi warna hitam sedikit dicampur jadi boxy warna abu-abu gini. Kita nggak pakai dasaran teman-teman. Setelah boxy abu-abu ini kita langsung pakai warna ini yang sudah dicampur tadi. Warnanya seperti gini, kalian sendiri yang bisa menilainya, entah bagus enggaknya, oke? Ini sih warnanya coklat-coklat agak keemasan, antara campuran merah, kuning emas, sama hitam, teman-teman. Hasilnya seperti gini. Untuk warna kalternya teman-teman, kita pakai warna abu-abu metalik, sama seperti kayak C70 basic karisma kemarin ya, biar nggak hilang lah warna identik kita kemarin kan yang laku itu. Oh ya, pembedaannya ini teman-teman, ini yang belum di coloring seperti gini. Dan ini yang sudah di coloring tadi, warna abu-abu teman-teman. Kita perpaduannya pakai kalter pinggir
warna abu-abu metalik, dan kalter tengah sama blok tengah ini pakai coklat metalik ala-ala sini. Dan blok depan atau blok atas kita pakai abu-abu, teman-teman. Ya, ini hasilnya, teman-teman. Ini hasilnya mesin Jupiter MX-nya yang sudah di coloring. Ini sekarang masih mau ke tahap proses clear. Hasilnya seperti gini yang sudah di coloring, teman-teman. Blok depan kita pakai warna kuning emas, blok atasnya, dan blok tengah kita pakai coklat agak kemasan, dan ini pakai warna abu-abu metalik, dan kalter pinggir kami pakai warna abu-abu metalik lah. Ini logo Yamaha-nya kan. Nah, dan kalter tengah dan ketembus ke blok depan, blok tengah kita ini yang waktu pas coloring saya udah jelasin kan. Ini masih belum di clear, teman-teman. Kita masuk ke tahap proses clear, teman-teman. Ini dia proses clearnya. Ya oke, teman-teman, ini mesinnya udah jadi kan, udah di coloring juga, hasilnya udah finish seperti gini, bukan mengkilat banget.
sebelum di clear aja udah bagus, dan ini udah di clear tambah bagus teman-teman. Warnanya itu lebih hidup ini kan. Apalagi ini hasil kecaman kami, warna coklat agak kemasan. Apa ini namanya? Bisa komen di kolom komentar, oke? Ini kalau kayak gini warnanya apa? Yang blok tengah ini. Dan galter pinggir ini abu-abu metalik. Ini pakai coklat kemasan juga yang sebelah ini, biar tembus dengan yang sebelah tengah. Lah ini kuning emas. Perpaduan kuning emas sama abu-abu metalik lebih hidup teman-teman. Mungkin ini dijual enggaknya, apa kata kalau udah jadi dah. Mungkin nggak dijual, mungkin dijual 50-50 ini teman-teman. C70 basic Yamaha Jupiter MX. Saya undur diri sampai di sini saja untuk pewarnaan mesin Jupiter MX-nya yang dipasangkan ke rangka C70. Oh ya, kalau kalian yang baru mampir di channel Aziz Motif, dukungannya klik tombol subscribe yang tulisan warna merah, gratis, dan bunyikan juga loncengnya biar ada pemberitahuan atau notifikasi di HP kalian, biar channel atau konten-konten Aziz Motif bisa bermanfaat juga. Ini part 4 untuk pengecatan mesin Jupiter MX-nya. Dukung terus channel Aziz Motif, terus berkarya. Salam C70, salam klasik. Oke, saya undur diri. Salam.